Il n'est jamais habitué. Monde nous garde. Porte cela et on ne pourra jamais s'assurer de place. Teka ny be adindesina tiatan Ieza ka hitsaka kanefa mbola lavambany Matoky za fa mbola posika anjara masoandro Kinjay androany Mafilongrama azo ke tsafa manotra Mangidy sinima mbola tsy tafitsotra Fijalagna koa miataky Lamba koa rotarota setsasetsa antany Sady mankivy mampitomany io satria Ny avelan-tegna magnano asa maloto An-tegna tsampo hetsiketsika fa hoetsy lamboto Kanefa io tsy nataoko nakivy ana Fa ny marigna lesy tsy ho faty na oviagna Nadinika ny fiainako tsy atany satria parafara Tokaiky fogna lesy fefa igny na ho mora na ho sarotra Mila mitsaka koa lesy an-tegna fa lehilahy Tsorkimana bobaka fa valo Ndesin'ny fahatsoragna ke tsy vita imalo Nodigna gauche za voafosafosa n'olo maro Nodigna droite za voenjikenjika nery fa valo Tany mihitsy faty fa tegna vahoaka mila ady Jamba ny famitantagna mivaragna ankady Mpamosavy milevy moron-dalagna matatesa valifaty Fa tinjaika tsy vita moramora vao Mikoziny marigny ao nda ataonao mekany tao Andetaka na mihitsy ny agnaty betsin-dohanao Taditesy fa mbolo lavo ny tatara Mangidy ny tany ke tsy nahitagna fasambara Fitaka sy lenga manjaka fanjakagna koa lesao mambola mbahoaka Natsaka firenena fa tsy mety ny voatra Enina amby folo taogna tanora defa mitady asa Miketsiketsiky noavy mangidy ny tany gosanina bafy Niandro fifaligna ke ny amaregna ny faty Egna tsy mifametsy alesika mahereza rana bavy Raha fanantenako longa de mbola petsaka be Angatako amijagna ary mba ho taterake Ary mba ho lavo frary zegny fagniriko jiaby Na kely na lehibe aleo faragna konikosy Tsorkimana alkomento lesy mizosy Atao vatsy mpagnady de mangala onja Era asy lesy road boy fakandala basy Tirambitagna lesy laskara Satsy mikasy afody vavasody botiko sabasy CCC Efa izy MRBV Maresa Bavaklany Tsorkimana Setsa antany Regno